Bon dia, danki un bia mas pa sintonisa nos awe riba nos relato diario. Manera mi a bisa for di ayera, señor Figaroa tin dos dia liber, caminda tin cu sosega su curpa, p'esey ami tin un rato pa mi reemplac'e den su calidad como e persona cu ta atende cu media pa e departamento di comunicacion y informacion. Awe nos tin cerca nos den sala, nos tin minister encarga cu asuntonan, entre otro asuntonan social, señor Hensley Koeiman. Nos tin tambe señora Glenda Aniceta, cu ta e persona cu ta encarga cu e operacion di e sector social. Mesora mi kier a pasa palabra e ora pa Minister Koeiman, cu den e caso aki ta bay dirigi algun palabra, algun palabra na nos hendenan cu ta sintonisa nos. Masha danki señor Isenia y un feliz dia pa tur esnan cu ta scucha y wak nos na television. Awe nos ta duna mas informashon tokante e karchi pa kompra di komestibel ku lo keda distribuí kuminsando for di otro siman djamars 28 di aprel. Manera indiká, e dos gruponan ku ta bini na remarke pa esaki ta, kobradónan di ònderstant i personanan ku ta sin trabou promé ku 15 di mart 2020 i alabes ta registrá na Ministerio di SOAW for di un di yanüari 2019. I esaki ta e karchi sosial pa kompra di komestibel. Esaki ta e karchi, tur hende por tira un bista riba dje. E suma depositá riba e karchi sosial pa e personanan ku ta risibí ònderstant ta 75 florin pa personanan ku ta risibí ònderstant pa kinsena. No, laat mi ripití. 75 florin pa kinsena pa personanan soltero. 150 florin pa kinsena pa pareha sin yu òf mayor soltero ku yu. 225 florin pa kinsena pa pareha ku yu. E suma depositá riba e karchi sosial di personanan ku ta buska trabou ta 300 florin pa luna pa e persona soltero i 450 florin pa luna pa pareha òf mayornan ku yu. Tuma bon nota ku personanan ku ta buskando trabou promé ku 15 di mart último i alabes ta registrá na Ministerio di SOAW komo buskador di trabou for di 1 yanüari 2019, mester registrá riba e wèpsait fondodisosten.org. fondodisosten.org, pa nan por bini na remarke pa nan risibí e karchi sosial. Personanan ku ta risibí ònderstant no tin nodi registrá, nos tin nan datonan kaba. I esaki lo sigui sosodé por lo pronto te ku fin di yüni 2020. Dus ku nan ta bai haña e karchi. Personanan ku ta risibí, sorry, gobièrnu ke stimulá pa bo kumpra konsiente i hasi eskohonan saludabel pa bo i bo famia. Pa e motibu aki bo no por kumpra bibida alkohóliko, tabako, karchi telefòn etc. Ku e karchi sosial. Sí bo por kumpra entre otro kosnan den e makutu básiko, asina bo sèn por rende mas. Kon e karchi aki ta funshoná? E karchi sosial aki. Loke ku mi tin ku bisa ta ku na momento ku e persona risibí su karchi na e puntonan di repartishon, ya tin e montante ku e persona tin derechi riba dje depositá riba e karchi kaba. Na final di e kinsena òf luna, si bo karchi tin un montante riba dje ku bo a sobra, bo no tin mester di kore gasta e sèn aki promé ku kinsena kaba òf luna kaba, Pasobra e sèn lo akumulá i lo e bini riba bo karchi huntu ku e sèn nobo ku bo tin ku haña, e montante nobo ku bo tin ku haña e kinsena siguiente. Dus, e karchi aki tambe ta importante pa sa ku e personanan ku risibí e karchi sosial aki. Por usa e karchi aki na e diferente supermerkadonan ku ta partisipá. Dus si bo a sobra sinkuenta florin riba bo karchi, bo no tin mester di bai na e mesun supermerkado pa bo por hasi uso di e sinkuenta florin aki, pero bo por bai un otro supermerkado ku ta partisipando i hasi uso di e sinkuenta florin ku a sobra riba bo karchi. E distribushon di e karchi aki, mi tin ku bisa ku nos lo kuminsá repartí e karchinan aki riba djamars 28 di aprel, djarason 29 i djaweps 30 di aprel. Riba e tres dianan aki na e diferente puntonan di repartishon e kobradornan di ònderstant por pasa i tuma nan karchi. Personanan ku ta kai bou di kas di bario Otra Banda tin tres punto di repartishon. E personanan ku ta biba na banda bou tin ku akudí na e sentro multifunshonal na Barber, kaminda ántes tabata e huishoudschool Johan Maurits, i einan nan por akudí pa nan por tuma nan karchi. Nos lo bai hasi uso di alfabèt, kaminda ku e hendenan ku alfabèt di A tot en met F tin ku presentá dia 28, G tot en met M lo tin ku presentá dia 29 di aprel i N tot en met Z lo tin ku presentá dia 30 di aprel, pero nos lo bai komuniká esaki mas frekuente durante e dianan aki den medionan di komunikashon. Manera m'a bisa, Kas di Bario Otrabanda tin tres punto di repartishon. M'a bisa awor ei sentro multifunshonal ta un di nan pa tur hendenan ku ta biba for di Westpunt te Dokterstuin tin ku akudí na e sentro multifunshonal na Barber i Skol Annie Coenraad na Tera Kòrá ta pa tur e hendenan ku ta biba for di Sebastian Te na Groteberg tin ku akudí na skol Annie Coenraad. Otra banda tin tambe e personanan ku ta biba den Domi, Wishi, Julianadorp etc. Tur e personanan aki tin ku akudí na supermerkado Carrefour, einan nan por tuma nan karchi i tambe nos tin Kas di Bario Santa Maria. Tur e personanan ku ta kai bou di Kas di Bario Santa Maria Tin ku akudí na e supermerkado Kostioles pa nan por tuma nan karchi. E personanan ku ta kai bou di kas di bario Brievengat, ku ta for di Asiento, Bonam, Noord Zapateer, Rio Canario tur eseinan tin ku akudí na kas di bario Brievengat. Einan nan ta risibí nan karchi. Tur e personanan ku ta kai bou di kas di bario Punda, Dus Berg Altena, Scarlo, Fleur de Marie, Corporal, Skerpene etc. Tin ku akudí na e supermerkado Best Buy, einan nan ta risibí nan karchi i tambe e personanan ku ta biba parti pariba, Montaña, Rooi Santu, Santa Rosa etc. Nan tin ku akudí na Mangusá Hypermarkt pa nan por risibí nan karchi. Nos ke tene kuenta ku e medidanan ku gobièrnu a tuma i nos ta pidi tur hende pa kòrda wak si nan plachi di number por sali riba e dia ei pa nan por pasa tuma nan karchi. Bùsnan ta kuri, konvoi ta kuri tambe ku nan por hasi uso di dje pa tuma nan karchi i nos ke pidi tur hende ora nan ta bin tuma nan karchi pa bin nan so no ba ku hopi hende pa nos por tene Nos mes na tur e reglanan ku awor aki ta vigente pa nan por tuma nan karchi. Personanan ku no por tuma nan karchi òf no por a tuma nan karchi riba e dianan menshoná ei, nan por pasa semper bai na un di e kasnan di bario bou di kua nan ta kai pa nan por tuma nan karchi despues. Sí, danki señora Glenda Aniceta. Mesora e ora mi kier a pasa palabra bek e ora pa señor Minister, señor Hensley Koeiman pa dirigi algun palabra mas. Ok, mi kier haci un coreccion, un coreccion chikito riba loke señora Aniceta a bisa. E centro multifuncional na Barber tabata caminda antes tabata huishoudschool y no Johan Maurits, el a faya bisa awor ey, pero ultimamente e tabata AGO na Barber. Dus esei ta importante, AGO Jozef Syphilis. Pues ta dies pabou di marshe na Barber. Mirando ku personanan ku ta risibí ònderstand lo risibí un karchi sosial pa kompra di komestibel, nan lo no bini na remarke pa. hasi petishon pa pakete di kuminda. Sa tin bia tin duda tokante esei, na lugá di pakete nan ta risibí e karchi pa komestibel sosial. Gobièrnu ta asumí parti su responsabilidat, pero na mes momentu nos ke hasi un yamada riba bo pa hasi meskos bo tambe. Kuida bo famia dor di sigui e reglanan di higiena i hasi bon uso di e karchi sosial pa kumpra komestibel. Kumpra konsiente i hasi eskohonan responsabel i saludabel pa bo i bo famia. Danki señor Minister Koeiman. Ta bon pa mi bisa naturalmente ku e informashon ta hopi. Naturalmente ku e informashon ta hopi. Pero akinan atrobe nos komo gobièrnu lo sigui informá nos komunidat via di e kanalnan ofisial di gobièrnu kon bo por haña tur informashonnan aki dus ta na unda bo mester ta riba ki dia Ki kon kua fam ta kuminsá ku kua lèter, na unda presis, e orario, tur eseinan bo ta haña via di nos kanalnan ofisial di gobièrnu ku ta sea via di Facebook, sea via di WhatsApp, sea via di nos wèpsait, pero tambe den e korantnan ku nos ta bai publiká tur e informashonnan aki. Mesora e ora mi kier a pasa tambe e palabra pa nos dòkter, dòkter Ezi Gerstenbluth ku lo bai duna nos mas informashon den último desaroyonan rondó di Covid diesnuebe. Danki Maro. Bon dia shonnan tur, bon dia radio escuchas, televidentenan di e otro medionan di kanal. Awe e raportahe ta kasi igual ku tur e otro dianan ei. Nos tin 302 hende na tur ku a tèst na Kòrsou. Ketu bai nos ta riba e mesun tasa ku nos tin 14 hende ku a tèst positif. Di esunnan ku ta inkonklusivo, nan mi ta atrobe kla over di esei pa nos, pa lokual kon nos ta anda ku esunnan ku ta inkonklusivo, nos ta hasi komo si fuera nan ta positivo te ku nos tin sigur ku nan no ta positif mas, ku nan ta negativo òf no. Inkonklusivo ta bisa ku nos tin ku hertest, nos tin ku wak si tòg ta positif òf no. Ke men e dosnan ku ta inkonklusivo, laboratorio ta bezig di chèk esei tambe. Pa mi ta spera den transkurso di mayan mi lo por bisa algu mas over si tin ku konsiderá eseinan positif òf no. En todo kaso no no lo bin afuera di e dosnan ei no a bin algu aserka. Ke men di nos ta papiando ainda di dieskuater hende ku ta positif, dos ku ta inkonklusivo. Tene kuenta ku e echo ku esunnan ku ta inkonklusivo por ta masha bon ku den transkurso di e dianan ei nos lo anunsiá ku tòg nos tin ku konsiderá nan komo positif. En todo kaso, Asta si e resultado kambia pa bira positief òf nò, pa ku awor aki nos ta atendé ku nan komo si fuera ku nan ta positief, esta nan ta keda den kas, isolá, no a bai pafó pa juist nos purba evitá ku ta sigui plama e malesa. Over di esei nan mi djis sigui bai riba e siguiente punto. E punto ta ku mas i mas hende anto mi ta komprondé. No ta ami so ta komprondé, nos tur ta komprondé. Nos ta komprondé ku ora tuma medidanan manera nos ta tuma, hende ta bira ansioso, nan ke sali pa kaba, bo ke bai bèk bo bida normal, bo ke hasi bo konan, we get it. Tur hende ke esei. Tur hende ke pa ekonomia kuminsá drai. Tur hende ke hasi nan konan. Tur hende ta komprondé, nos tambe ta komprondé, ami ta komprondé. What's the point? Pa mi splika esei un tiki mas duidelijk. Pasobra hende ta puntra, nan ta rabia, por ta nan ta hasta sapateá bisa kuantu tempu mas bo ta tene nos será, dikon, pakiko, ata dos siman a pasa kaba, bo mes ta bisa kasi no tin hende etcetera ku ta positif. Hoe zit dat nou? Na mi purba di splika. Sí, shonnan. Mi ta bisa en bèrdat ku te ku awor aki no ta parse manera tin hopi transmishon lokal. Esei ta un bon kos. Nos tin 100% sigur di esei? No. Tin posibilidat, anto esei tambe, tur hende ta lubidá di bisa e parti ei tambe derbei. Tur e dianan ei mi tambe ta bisa, tin posibilidat ku tin pocketsnan ku kaminda si tin transmishon por ta hende ku tin kasonan òf síntomanan leve, por ta nan mes no a ni aster over di esei, nan no a bai dòkter, nan no a raportá, no a wòrdu konsiderá algu, etcetera, pero nan t'ei. Nan sí por sigui plama e malesa. Esei nos tin ku vigilá riba esei. P'esei teorétikamente mi tambe a bisa for e kuminsamentu, eigenlijk bo tin ku warda dos bia e inkubatietijd, dos bia dieskuater dia. Pasobra ora bo laga e malesa plama, bo por bisa te ku awor aki nos ta tene bo e kòntròl, yes. Pero ora bo laga e malesa drenta bo komunidat anto e plama, nos ta back to square one. Nos ta bolbe bai bek ku nos tin ku bai un lockdown pasobra si e sigui plama anto nos sa mesun kos ku nos a bisa for e kuminsamentu si bo ta lag'é plama den bo komunidat bo bo ta bo posibilidatnan pa kontrol'é ta sumamente limitá. E ta haña chèns di plama bai gol anto e ora ei atrobe bo ta den e mesun situashon ku bo ta bai tèks bo posibilidatnan di atendé kuné den bo kuido normal esei ta wòrdu surpasá. Ke nos no tin mag di laga esei sosodé. Un ta pa koi kèns nos ta bisa keda bo kas mas tantu ku ta posibel. Un ta pa prèt, un ta pa loko, un ta pasobra nos no tin nada di bisa, un ta pasobra nos ke sera bo, un ta pasobra nos ke bo malu. Juist niet. Ke men e punto ta nos mester anda ku koutelo. Mi sa ku ta difísil pa komprondé, pasobra ta zona manera ta un un informashon kontradiktorio. E no ta. Te ku awor aki nos a logra mantené. Laga nos sigui logra mantené. Daar gaat het om. Kimen si bo laga bai muchu pareu, bo ta kore mas riesgo. Kòrda bon, nos a kuminsá relahá sierto medidanan kaba, anto esei nos lo sigui hasi paulatinamente. Nos tin ku hasié paulatinamente, si no e ta sali fo'i man. Nos tin ku tene kuenta ku esei ta un posibilidat real. P'esei nos ta bai poko poko. P'esei nos no por habri tur kos di un bia pareu. Mi sa ku hende ke, mi tambe lo ke, pero e no ta e kos sabí di hasi. P'esei nos ta hasié di e forma aki. Anto mi ta spera, ègt mi ta spera ku bosnan tur tin komprenshon p'esei, pasobra mi ta papiando over di nos, no nos gobièrnu, nos pueblo, nos, nos huntu. Si nos no ke kore riesgo ku nos ta bin mas den problema, nos tin ku bai poko poko. Wak rondó di bo, wak resto di mundu. Sikiera nos ta yega un fase ku nos ta bisa ku nos ta deeskalá kaba. Otronan no ta ni dje leu ei. So let's take it from there. Tin un tiki mas pasenshi, shonnan, un tiki mas pasenshi. Di tres kos mi kier atendé kuné. Nos a bisa ku en todo kaso kuido, poko poko e kuido komun general tin ku sigui. Nos tin ku bou e op. Esei ta bezig kuné. Nos hospitalnan ta hasié, Advent Hospital ta hasié, CMC ta hasié. Dòkternan di kas tambe tin ku step up. Pero e reglanan ta bira otro. E reglanan no solamente pa dòkternan di kas, pero tambe pa tur e paramedische beroepen. Ke men di, si bo haña un verwijzing di bo dòkter di kas pa bai sikólogo òf pa bo bai fisioterapeut òf pa bo bai podoterapeut òf pa bo bai logopedist, dietist, etcetera, etcetera. Nan tur a tende di mi, Shonnan, let's go. Nos tin ku kuminsá duna kuido regular bèk. Sin embargo, nan tambe tin ku tene kuenta ku e regla i bida nobo. Esta, bo tin ku mantené e espasio entre hende. Bo no por laga bo wachtkamer yena bòshi hende. Keme p'esei nos a pidi pa nos tur, si bo no hasié te ku awor aki, awor aki ta e tempu, kuminsá traha ku afsprak. Ku e afspraaknan asina traha ku bo ta evitá ku tin aglomerashon di hende den e spreekkamer, den e sala di espera. Esei ta algu ku nos ke evitá. Nos lo tin ku kustumá ku esei pa awor aki. Nos tur, mi tambe, nos tur. Dòkternan, fisioterapeutnan, logopedist, tur hende tin ku kustumá di nobo. Nos tur tin ku kustumá, pashènt. Pashènt tin ku kustumá. Bo no ta bai haña un afsprak mesora. Si bo ta urgente, nan ta laga bo pasa promé. Pero yama promé. No a blo riba e hendenan yama pafó. Yama promé, traha afsprak si ta urgente, nan ta hasi un chèns pa bo. Pero nos tin ku traha komo afsprak. Ke men nos tur tin ku siña pasenshi. Anto e petishon tambe pa e paramedische beroepnan, pa psikólogonan, pa podoterapeuten, dietisten, tur e grupo, fisioterapeuten, tur esnan ku mi a menshoná kaba, pa Wak un par di kos. Traha riba afsprak, sòru pa social distancing. Si tin hende ku ta bin riba bo ku ta tosa, ku tin síntomanan respiratorio, laga nan bai nan dòkter di kas promé. Anto abo tambe sòru pa bo tin gewoon e chirurgische mondkapjesnan, esei bo por duna na e pashènt ku ta tosa, anto verwijs e, bis'é e bai bèk su dòkter di kas pa make sure ku no ta otro kos, pasobra awor aki nos tin ku ta hopi liberal den e hendenan ku nos ta tèst si òf nò, pa nos make sure ku nos no ta plama e malesa. Mi ta spera esaki ta duidelijk pa tur nos dunadónan di kuido, pero tambe pa tur di nos ku ta pashènt. En prinsipio nos tur ta pashènt. Ke men di laga nos tene nos mes na regla, laga nos tene un tiki mas pasenshi across the board. Anto over di e inconclusivonan atrobe manera mi a bisa caba, nos lo bin bek riba dje, mi ta spera den transcurso di e siman aki, mi ta spera mayan. Pero voorlopig e tasa a keda na dieskuater hende positief na tur na Kòrsou. Masha danki. Danki dokter pa pa duna nos e ultimo desaroyonan rondó di coronavirus. Un danki tambe ta bai na minister Koeiman pa pa duna nos mas splikashon rondó di repartishon di e kachinan sosial i tambe señora Glenda Aniceta. Nos kier a gradisí un bosa un bia mas pa sintonisá nos. Nos ta keda te akinan riba e dia di awe ku e relato diario. Mañan nos ta bai tin konferensia di prensa kaminda ku prensa tambe ta bai tin presente den forma digital. Di manera ku preguntanan por wòrdu hasi den último desaroyonan. Por spera mesora tambe ku mañan gobièrnu ta bai hasi algun anunsio mas ku ta di importansha, sigur ku tin impakto riba nos bida hoy en dia, vooral mirando kon Covid diesnuebe a afektá no solamente nos pero mundu hinter. Keda pendiente i danki un bia mas pa bo sintonisashon i te mañan ku Dios ke.